Selamat datai ngagai channel Kason Squad Horror. Selamat malam bala peninga semua. Nyadi meri tabi basa ngagai semua kita bala peninga lalu meri besai terima kasih ngagai kita ke semampai support channel Kason Squad Horror. Ngarap ke lemai tu au kita udah temu gawa semua au lalu kitai bela mending ke jerita Bukit Sepaguk iya nya tampung ke lima maya nya. Nyadi baka ke malam tu kitai begulai ba renggat ke enam bala peninga. Agi ingat kita dini ne aku ngelengka ke Bukit Sepaguk iya ke lima hari nya. Maya nya bisi siti mata utai ti benung meda seduai iya. Benung ba wap tauka penalan kitai benung bebasu. Nyadi pia ke tampung iya bala peninga. Maning amba tu aku udah datai baru nangih danji. Sehari nya apai Banjing enda ngulu ke bala iya nurun ke umai. Agi pan gaya hari enda entu manih, enda alih nyau nika baru ga legi pia ku dalam ati iya. Udah ke berujan semalam malam, dia ensepi diri tak nyilu-nyilu isi asai ke deka tabin. Udah mela diri pagi nya, dia iya lalu pansut ke ruai ngiga entua iya maning amba ke takah tiga pintu ari bilik iya. Peda maning amba benung dedegus nginsap rukuk apung sambil nyandih ba dinding ruai sida iya empu. Meda pejalai mantu iya tuai rumah Buda tak tetanjun ngelawa iya kia. Iya pan lalu muruk ke papung insap ari lubang gelegau tebelian ruai. Lalu igat nama pejalai nuan tak tumu enggau ngusung aku kitu pagi tu? Ku iya nanya Apai Manjing. Eh, ka minta gama nuan tu apai. Udah pulai berujan ari umai demalam. Tena nyamai isi ku pagi tu. Uji nuan ngama aku engka tak bisi pansu utai. Pia ku Apai Banjing. Dia iya mantai ke lupung lalu ngambi pinggai ke berisi ai. Iya lalu ngirah ai enggau batu penchelap ke dipantaika ari lupung nya tadi. Udah nya tadi, dia iya lalu ngama pemedis Apai Banying ke minta dipuchauka iya. Udah nya iya tembu ngama menantu iya. Apai Banjing pan lalu nanya. Nama pemedis aku? Ku iya. Nadai pemedis bukai ga bansa utai mimit nya maya nuan pulai ari umai demalam. Pia ko iya nyaut enda malik ngagai mua menantu iya. Dalam ati iya enda nyamai asai udah ngama menantu iya Banjing nya tadi. Iya ngasaika bisi utai ti udah betegu semak enggau apai Banjing nemalam. Utai ti bau lang disium iya nyengala amat. Anang-anang iya udah datai nagih danji. Ko Manang amba bejaku betelai. Jauh perening iya keluar tanju. Sapa ke ke datai apai? Ku apai Banjing. Aah uchu sena enggau uchu pungga baru datai ari ai, ku iya ngelalai ke utai sebut iya tadi sambil iya nunjuk ke mua pintu meda sena. Berapa umur uchu sena nya igat? Ku iya nanya menantu iya. Ka masuk ke 20 taun asai aku. Pia ko saut Apai Banjing ngaru pala. Iya enda nemu berapa umur anak iya ke bendar. Ninga saut menantu iya munyi nya, dia iya mulai ke pengingat utai ti nyadi 40 taun ti lalu. Maya nya suba Manang amba empai nyadi Manang. Tang maya nya iya endang sigi udah bebini enggau jadi enggau Banun. Seduai iya bisi anak tiga iku. Iya ke tuai ngibun iya. Iya nya Apai Agong ke lumur dua udah ga nguai ke orang. Nyadi indai Banying tu ke ke pengkuan enggau maya bini iya ribat ke iba tauka indai Banying suba. Dia bini iya udu amat nyera ka makai undai. Empa penyayau iya ke bini iya Banun. Amba sigi senurut aja nama peminta bini iya nya. Enda milih siang tauka malam iya sigi nurun kai begiga ke undai. Tengah hari siti dia bini iya madah ka tenguk ka makai undai. Amba pan lalu nurun merau ngulu sungai ke sikup. Nyentuk ke datai ba ulu sungai Batu Lading begiga ke undai. Tang siku nadai meh ngayan kediri dipeda iya. Di pansai, di ambat, di jala, di nan iya bubu tang nya meh mungka nadai nyangkut siku. Mayuh chara kena iya nurut ke sera bini iya anang ke indu undai. Anak undai pen nadai. Ari nya udah ngalih lemai enda lama agi mata panas deka padam. Dia iya berasai tusah ati bendar duduk tetunung tudah amba mikir ke bini iya di rumah nganti penatai iya mai undai. Maya perau iya mansa sungai Sekawa dia iya meda ba tebing sungai nya mayuh amat undai. Bekechelai aja mata undai berintai nebing sungai. Dalam ati iya berasai gaga udah tetemu ke sera bini iya ti dikesayau ke iya. Nama agi deh. Iya pan masuk ngagai anak sungai Sekawa lalu nangkap-nangkap undai dipeda iya nya tadi. Tangkap tepu, tangkap tepu. Enda berasai iya nyau semak-semak nuju Lubok Semawa. Laban ke nyau rindang betangkap ke undai, amba enda berasai bisi mata merati ke ulah iya. Enda mukai-mukai peda tak beteriak ai tisi perau iya. Ada pansut siku jagu ti umbas iya pemesai nyau ka sebela enggau perau amba. Sepi te begilik perau langkan amba. Tegepang amat ati amba meda utai jagu ngemesai nya. Sumur idup iya enda kala iya tepeda ke jagu ti chukup pemesai. Kayuh kulu enggai nyadi, kayuh kili enggai ga nyadi. Perau iya sigi ditan ke jagu nya. Terjun ke ai sigi nganjung paung upa jani ga iya. Nyau sesalat tu deh amba tu ke dalam perau nya tadi. Iku jaku nya majak nyipat penyipat tangkir perau amba. Anang ngachau aku nuan aki. Kami tu peturun maning tayang. Pia ko amba enggau sada nyawa gegetau. Ninga iya munyi nya dia jagu nya tadi berubah-ubah nyemerai lalu ngerayap diki ke tebing sungai ti latak. Sekali amba engkesap peda tederegi siku laki ti kering sereta tegap ba mua iya. Dikijap ke iya baru ga mata iya engka tak salah peda agi ga orang nya bediri ba mua iya. Dia orang nya tadai madah kediri benama Ruma, Bujang Ganggam Lubok Semawa siang malam semampai bejaga nyaga lubok nyaga menua. Nuan nama udah salah ngeregau rumah panjai kami. Nuan mega salah udah ngalahka pemakai kami lalu nadai minta pemendar ari kami masuk ngagai sungai tu. Diatu nuan udah nama kediri ngagai rumah panjai kami. Nuan enda ulih pulai agi. Pia ko bunsu baya nya madah ka amba. Ampun wat, ampun ke penyalah aku. Aku semina ngiga undai ke sera ke bini aku ti benung ribat di rumah panjai din. Kasih ka aku wat. Lepas ke meh aku. Pinta meh nama utai bukai kelimpah ari nyawa aku. Aku sigi nurut aja nama pinta nuan. Ko amba enggau sabak-sabak minta dilepas ke bunsu baya nya tadi. Au meh. Diatu aku ngelepas ke nuan. Tang maya aku datai nagih ila nuan anang mayuh dalih. Peminta aku enda mayuh, aku semina minta siku indu dara tuchi ari peturun nuan. Kati ku nuan, setuju ke enda nuan peminta aku nya amba? Ko Ruma nanya amba. Ada pepesap mata amba ninga peminta Bunsu Baya nya munyi nya. Ka penda setuju meh tudah. Ti enda nyawa iya ga dambi Ruma. Amba pan lalu nyaut enggau ati ti berat. Au meh. Ti nya minta nuan aku setuju, ko amba. Berasai enda lantang ati amba ninga peminta Bunsu Baya nya tadi. Diatu nuan ulih ngambi berapa iku undai ke deka nuan, ko Ruma. Amba nyaut, umbas meh tu wat penuh deh raga ku tu, ko iya enggau tuchum ti kelat. Tang semua utai nyadi nya tadi semina tinggal kenang aja. Takah sebulan udah nya bini iya beranak ngada ke iba. Bisi seminggu udah beranak ke indai Banying dia bini iya balat amat begetah. Ngujung ke lelang midang ke menua Sebayan bai kelalu mayuh darah pansut. Semua salah aku. Semua salah aku. Enda nyangka iya datai nagih danji ti disemaya iya suba, ku Manang Amba bejaku dalam ati. Jauh enggau perening nuan apai. Nama utai ke ngachau runding nuan, ku menantu iya. Eeh. Mata ke sida nembiak main bestek nyin gat. Kati nadai kala orang bujang nanya uchu sena nya ke bini. Umur maya nya udah tau belaki gat. Gawa udah ga nemu bebela di dapur bagas ga. Tau disatup nuan enggau uchu pungga nya peda aku. Ku iya nungkun insap kena ngelimpangka runding iya ti ngachau pala iya tadi. Nya ni ku sida iya bujang dara pai. Nemu sida iya ngatur pengidup sida diri empu deh. Aku tu enda bangat milih menantu enggau asal nemu gawa. Begiga lalu betupi ke anak aku. Tau nyadi menantu aku. Pia ku Apai Banjing nyaut iya. Ba bilik sida sena. Dia sena ngangau kakak iya sendi minta tulung nyembui gari. Akak, uji nuan nulung aku nyembui gari ba tanyu din. Udah engkah ka aku ba uyut din tadi, ku Sena madah ngagai Sendi. Eh! Nadai hari ku nyembi gari. Ka ke setak kin ku ngulam buah enggau sida Ros legi. Nya genuk nya legi sawa ke ai ne. Ku iya lelentik nyaut Sena lalu pansut nekup pintu ruai. Eh bala peninga dinga kita pemuruk sendi ne. Au. Iya enti utai tu menyata ba menua amat ku gelam orang muruk tu. Au bala peninga tau getil kita nya ti anak kita madik kita ibu kita ngemuruk nya. Luba kitai limpang enda lama bala peninga. Pia ke nampung tu tadi au. Legi aku nyembui iya ga endo. Lawa aja panu nuan. Asi udah tangga aku ga tadi. Sigi udah ulih ka nuan nya, ku indai iya bejalai ke kayak sambil nyintal kain datai ari dapur. Udah pulai ari pendai nanga ke sikup tadi, dia ati ruma berasai chemuru meda sena enggau pungga ke berandau ba jelatung pendai. Meda chara perening pungga ngagai sena chukup ngasuh ati iya ringat. Semina aku aja ulih ngempu sena. Aku sigi enda alah laban endang sia. Tu meh maya aku ngerampas sena ari peturun Manang Amba. Ku iya bejaku enggau mua ti ringat. Nya bala peninga. Sida ke benung bedai din tadi. Ruma nya. Mata jago mata baya nya ruma benung merati ke sida iya. Enggai nyadi enda jilis tudah tuai udah digaga ke rumah kupi belangkau umai malam nya. Lalu tekait ga ti tudah. Enda pia mega bisi siti janji manang amba tu tadi bisi bejanji enggau ruma nya tadi ga maya utai 40 taun ti udah nyadi dulu suba. Au laban maya nya iya ke ngiga anak undai ngiga undai ke menua sida ruma nya tadi. Nya iya ke temu ke ruma lalu manang amba tu bejanji enggai ke nyawa iya diambi ruma. Dia ruma minta siko indu dara ti tuchi ari peturun sida manang amba tu. Nyadi tu meh ruma tu datai nagih janji sida nya tadi. Nya bala peninga. Nyadi bala peninga kira ke dilengka ka aku dulu Bukit Sepaguk renggat ke enam. Nangka tu dulu dia kitai begulai baru ba renggat ke tujuh. Ngarap ke semua bala peninga ti perindang semua ninga jerita ti dikarang Endu Santa iya nya ditusui aku ba channel Kason Square Horror. Selamat malam bala peninga nadai randau bukai mupuk dulu aku.